Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Muhammad Arif Amar Tasugori, PIT Institute, live on YouTube. Dear students, pe de clas ki mung da number group ikhtitam ko din awran de clas ki mga chikum mung ta khkari da atol details ra vailu chikum khkara commands di aur nan mung ga commands hoy chikum dalda ki mung sara pat prate di. Okay, no razi start akhlu. Okay, dear students, so razam az dalda ki lunch button ta de ki rund mane mung sara chikum de general de aur general chikum de mung sara bas chikum format mung sara prote ne for example aga mung sara show ke laga dalda ki kam format mung sara prote aga ladi mung sara kam format te let's see general format te us clear shon general format ke mung sara just general khari din alawa number de us tasu katla shi number format ke dalda ki tasu gore kala chiz us number format var bande apply kam no mung sara ba dalda ki gore tasu dua digits khari matlab dua decimal place ba mung sara rashi no gore chiz sanga apply kam no deji ke mung sara dua decimal place add shwal aur kata so gore chiz decimal place tin razi no so kai datri na akhwa kai aur for example tasu gore chiz 1000 separate si da kame sara matlab da 1000 in si chukmi aga da separate ki da kame sara no tasu gore chiz kala chiz na ma decimal point si sikar aur 1000 payments ke kama humus lagi mung saram da so kata shi da lagi mung sara dear students chi kama hum lagi age difference mung ta khai din alawa dear students yo bol option de aur ki let's see for example pa de salary ke mung sara yo kas pa se minus ki da salary matlab da chi da age salary mung sara pa ti da minus ta ya sa bala sa ki sa da ta so wale age minus wala show kawal wale ta si pa de tri ke sara show kawal shi chi minus selection wa khle tik shura no let's see zo wala ma chi kama salary cha pa se pa ti no age pa minus ke show shi no for example zo da la war kama salary aur da la za minus salary lagoma kala chi zada enter kam na ta so katala shi da de mung sara minus ke salary khari aur dear students zata sto khama ya bal example kata so guri dil da ki ka wale chi da ge design badal ke aur ta so wale chi cha so minus ki aga de red color ke mung da shuki no ta so da se ka wale shi gura chi so ta so add ka wai war ke na ga bata sara pa minus chi kum sorry za minus sara salary war ko mona no ta so guri bi ab mung sara ga hum pa red color ke khari نو دا رنگ دې زنه تاسو ډیر سټوډنټس کولای شي چې خپل ډیزاین د نمبر والا سیټ کړي آی هوپ چې درې پرې به تاسو کلیئر شي وي اوکے ګوډ نیکسټ چې کوم موږ سره کرنسی دا اور کرنسی څه شته مطلب دا چې دې زنه تاسو ور پسې ډالر ساين لگاوي کوم یو ساين لگاوي هغه یو په دې کې تاسو لگاوالای شي کلیئر دا کړه که ډیسیمل پوینټس راوستل غوړې رائے والے کني راوستل غوړې مې راوالې لیست تاسو لا پاکستانی روپې په کار دی نو پی پی کے آر تاسو سرچ کړئ ټیک شولا سزه ګورم پی کے آر R sorry my T would press karla PKR so tasu katla shi PKR direct peda shulo aur za enter wa hama no ka decimal points mala dalta pakari da quality da sta clear de aur kama value minus ke pakari da da age design de no de ki zinor tasu ra chhid chhad na kom tasu already clear ye okay za sirf currency la na khala goma no tasu katla shi che PKR var sara add shulo very simple dear students then alawa next mix sara accounting da aur accounting ki sishri ma uma khabari ga da so decimal lagawe sahi da aur kata so kuma currency khwa khawe da ge symbol khwa ke aur just okay ke no accounting rule ke mix sara sadarangi khari bia yes very easy no da so katle shi dear student de ki chi kuma sara bakaya wala design da ga sadarangi by accounting rule ke mix sara sadarangi aur agale de matlab da chi da pa minus ki okay next chikum de musra dear students to debt them aur dal ta ke musra already debt pro the no go na debt kis tarika kar de debt ki tasuka wala shi che har kis mein yo design zan ta khwa gai matlab kum rang dair tasla pakar de lagal ta ke us musra das se debt the no tasu de zan de yo po yo debt ta ge tarika kar khwa wala shi let's se zada design wada khwa no tasu katla shi che de zan mang divide not debt mo select kar lo tik shwa long debt hum tasu de zan select wala shi de zan tasu add ka wala shi no tasu katla shi dear students che zamanga sara so shu zamanga debt chukum de aga selection show yes no dil de space kamo de vejan mung sara hash hash kare dilo tension ma khale okay great next chukum de dear students mung sara aur pase chukum de time de aur time tasu dal de kare no de time design hum tasu khwa wala shay let's see the time selection akhla ma aur sako ma razama de time dal de changes ko ma kum kisma time pakar de dal de mung sara shte aur let's see tasu da de der sara pakar de kum design ki tasu sara pakar wi design tasu country hum khwa wala shay kum us language matlab de kum country wala ma khwa aur kum design sara ma khwa ta tasu yo pe yo dal de ke laga wala shay let's see da laga ma am trina khwa ma no yes tasu katala shay just simple design tasu yo pe yo selection kawala shay great next chekum de dear students mung sara دلته تاسو ګوره پرسنټیج موږ راوستل نو د دې زنه موږ د پرسنټیج چې کوم دی دا لګولای شو
ټیشنو پرسنټیج کاو غوړی تاسو ډیسیمل پوینټس ک دلته ور پسې دوه دي تاسو واړه دوه ډیسیمل پوینټس نی ناتری نه اخوا کوي اور او کې کې نو تاسو ناتری ډیسیمل پوینټس کوم دی هغه ترینا سشو اخوا شو خو سم موږ سره کوم دی سلور انسی دی موږ دوه پکاري هغه به موږ راځو مخې کسٹم کی وایو ټیک شو نو دې ځنه تاسو دا ډیسیمل هم کماوړی شئ دارنګ موږ سره فریکشن دی فریکشن کې تاسو وګورئ 1 بټا 2 والا چې کومه ترتیب دی نو هغه کې تاسو په دې ډیزاین سره وګورئ یو په یو ډیزاین خو حواله شي 2 بټا 4 یا 4 بټا 4 بټا 8 سو دارنګ تاسو دې ځین دغه ډیزاین هم خو حواله شي ویری سیمپل دی کې څه نشته دی ټیک شو دا نه علاوه موږ سره ساينټیفیک دی ساينټیفیک چې کوم دی موږ لیکلو کنه چې 1000 په ساينټیفیکل فارم کې شو کول غواړم نو دین علاوه که تاسو سره ډیسیمل پلیسز لګوي نو تاسو ډیسیمل پلیسز سره اډ کولای شو هغه بیا سره دارنګ کاری د کې هم څه خاص خبره نشته آی هوپ چې تاسو په دې باندې کلیئر یې ټیکست چې کوم دی چې کوم موږ سره الریډي چې کوم سیمپل جنرال کاری ټیکست نه موږ سره الریډي څه شی په ټیکست کې فرمین شوی مطلب کوي نمبر هم په پسل کې نو دا ټول موږ سره څه شی دا ټیکست کې موږ سره الریډي دا وی اوکې سو سپیشل څه شی دی سپیشل موږ سره یو خاص فنکشنز دی لکه فور اگزامپل زه غواړم چې دلته زه دلته سیکورټي نمبرز والا ورکوم لیټس سی زه دلته کې سیکورټي نمبرز اډ کول غواړم دلته زه بارډر لګوم او بارډر لګیدلو نه بعد زه دلته څه کوم بیک گراوند کلر هم چینج کوم او کلر ورته زه لیټس سی دا یو ورکوم او زه فور اگزامپل د دې سلیکشن اخلم غوري چې ته کله د دې سلیکشن واخلم اور زرا شمدل تکی اور دیز ان اور باندې ز سپیشل کی یو فارمیٹ فور ایگزامپل زو دا سوشل سکیورٹی فون نمبر چکم دی غوالا اپلای کوم نو کله هم چیز دل تکی نمبر لیکما نو زمون سره په هغه فارمیٹ کی دا نمبر چکم دی راضی نو ګور دا یو خاص فارمیٹ دی یو سپیشل فارمیٹ دی چې دا غره پاره مونږه یوز کړی دی اور لگاولای مو دی آی هوپ چې په سپیشل باندې تاسو پوه وی ملګرو د کی زیپ کوډ اور دارنګ فون نمبر تاسو لگاول وړی نو ټول یو په یو دیزنه کولای شي اوکې دین علاوه لاست کسٹم څه شه دی ډیر سټوډنټس کسٹم ډیر ضروری دی کسٹم کله هم چې تاسو وګورئ چرته یا معلوم شي درته نو کسٹم داسې شي چې کسٹم کې تاسو هر قسم یو شی په خپل اندي جوړولای شي کلیئر ده کنه سو کسٹم کې موږ د خپل مرزي یو شی جوړولای شو دا موږ سره پری ډیفاین ډیزاینز دي داس بټ لیکن فور اگزامپل زه دا کې اوس ته موبایل نمبر اډ کول غواړم اور سم ٹائم چې کلم کې موبایل نمبر اټ کول غواړو نو هغه نشي اټ کېدل لکه فور ایگزامپل 0333938603 چې څنګه زه انټر وهم نو باندې 0 بتري نه خوشي اور نور هر څه په پاده شي خو زمونږ نمبر بیا خو صحیح رانه لو نو زه غواړم چې زمونږ نمبر دارنګي صحیح راشي نو ګورې ډیر سټوډنټس د لزرک بارډر لګوم ګیر چا پیرا بارډر ته لګوم اور نو بارډر اینڈ آؤٹ سائیڈ بارډر ورته ځکه کوم لګوم ٹھیک شولا ویئر از آؤٹ سائڈ بارڈر بارڈر آئی فار گٹ یس آؤٹ سائڈ بارڈر سو فار ایگزامپل دما سر آؤٹ سائڈ بارڈر دلا ورے گی دور دلا دلا ون کی کلر ہوم سدارنگ کی کلر ہوم لگوما اس ڈیئر اسٹوڈنٹس زو واڑا ما چی دل دا نمبر فارمیٹ صحیح جڑ کم نراشی کسٹم کسٹم تا کسٹم کی دا جنرل پزی سو کی دل دا کی تاسو دا فارمیٹ دا خپل نمبر فارمیٹ ولا سکے جوڑ کے ولا ورے گی لیٹس سی 0333 مون سرا دا فارمیٹ تے سوری یو منٹ 00 10 بدل اس ور کوي فارمیٹ ور کوي نو لکه فار ایگزامپل 0333 اغه نه بعد موږ سره ډیش ته زو ایم چی 93 86 0 83 نو چې څومره هنسي تاسو فارمیٹ ته هغه بدل دکی تاسو ایڈ کړئ نو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 نو سو 11 هنسو فارمیٹ به تاسو دیزنه کریئټ کړئ او اوکے به اوس چې کله زه نمبر فارمیٹ لیکم او نو تاسو وګورئ چې زموږ نمبر بخپل اس شي صحیح فارمیٹ ته کنورټ شي نو تاسو کتلی شئ ډیر سټوډنټس چې زموږ نمبر وز دیزنه ښه طریقې سره جوړولای شي تاسو که هر یو نمبر وز دلته کې ایډ کوئ لایک فار ایگزامپل زه لیکم چې دا نمبر نو تاسو کتلی شئ چې موږ سره څه کیږي سوري د دې سیل موږ سلیکشن نو اغستی دې زنه موږ سلیکشن به ورته خامخا تاسو اخلی ٹھیک ده کنه لکه لیټ سی فار ایگزامپل زه غواړم چې دلته کې زما سره فارمیټ داسې راشي نو یو دوه درې څلور ماینس یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اووه نمبر آی تھینک چې موږ سره دای نو الیون مارکس سوری الیون چې کوم دی موږ سره فون نمبرز وی نو دا موږ سره سلیکشن وشو اوکے شو اور تاسو ګورئ چې دا موږ سره ټیک شولو مطلب دا چې کوم ځکه تاسو اپلای کول غواړئ په هغه باندې تاسو سلیکشن مست کوئ آی هوپ چې تاسو په دې کلاس باندې کلیئر شوی یی اور ان شاء الله العزیز چې نیکسټ کلاس کې به موږ سټایلز وایو سټایلز ډېر اهم اور امپورټنت کلاس ہے اور ټاپک دی پلیز که تاسو دې کلاس کې فیز ذکرې د خپل ملګرو سره ضرور شیئر کړئ اور زمونږ حوصله افزائی کی دې سره ټیک شو کنه تھینک یو سو مچ هاو ا گڈ ٹائم